Алгач эчкилерди сурап алалы бүтүрүп. Теке окшойт. Теке окшойт аба мына ла. Канча жашар бул? 4 жашар. 4 жашар теке. Басычы? Я. 4 жашар текени 14 000 сом дейт. Канчага сурашты? Я. 11,5 сурап тур ушул текени. Мына улак эчкилер окшойт. Булар ургач эчкилерби? Улактар а? Балалар канчадан булар? Көктөр 6,5 000 сомдон дейт. Каралар 5,5 000 сом дейт. Аба эчкилер канча жашар булар? Улактарбы? Жаш улактар экен. Балалар канчадан? 5 000 сомдон дейт. Наке достор. Мына текеби а? Канча жашар бул? 3 жашар. 3 жашар теке экен. Басычы? 13 деп атат. 13 000 сом дейт кеми бар. 3 жашар текени. Aldım bu. Sen vergin. Kokolarını koyacağım. Allah'tan. Ben 10 bin dolar aldım. Ben de aldım. İstem alan makine. Aba улактардын баасын айтып коюңузчу, канчадан улактар? Şakat Mehmet. Улактар 5 000 сомдон дейт. Kerim. Gördün mü bunu? Мына текечи, теке окшойт а? Görmeyle şimdi gel al koy. Сиздикиби? Мына достор, кыскача эчкилердин, улактардын, текелердин баасы ушундай. Эми дароо кой базарга өтөрөлү. Мына ушулай алгачкы койлор. Ассаламу алейкум аба. Алейкум ассалам. Бул солуктар канча тиш? 2 тиш, 4 тиш. 2 тиш, 2 тиштер канчадан? Кайсылар? Бул. Нол биринчи турган 2 тиш экен. Баасы канча мунун? Баасы аба? Баасы 15 000 деп атабыз. Кеми бар. 15 000 сом кеми бар дейт. Кара канча тиш? Кара 4 тиш. 4 тиш экен. Бунун баасы канча? 14 000 деп атам аны. 14 000. Нолчу? Ал боз 8 тиш, анын Боз экен, 8 тиш. 12 000 деп атам. 12 000 сом дейт. Кеми бар бардыгын. Сиздикичи аба мына. Bizi tartmayın. Bundan 15 kam var. Мына 15. 15 000 сом кеми бар дейт. Канчага? 13кө берем дейт. Мына ушундукубу? Эркекпи? Мына козулу кой экен, эркек экен. 13 000ге берем дейт. 11 000. Бунун баласы кайсы? 6 diş onu. 6 тишкен 11 000 сом дейт. Мына баласы эмип атат. Учкун медиа каналы. Жақын айтып. Осман дайып олар. Нерей? Канча болду а? 14 000 сом болуптур. Козусу менен. Эркек тургачы козусу? Эркек экен көрсөтүп берип атат. Кайсы канал? Учкун медиа. Ага мына козулар эркек бургачыбы? Бургачы. Токтулар экен а? Балалар канчадан булар? 9 bin lira. Üçö тең 9 000 сомдон. 9 000 сомдон дейт ушул токтулардан. Senikичи укам 16 bin kam var aga. козулу кой 16 000 кем бар дейт. Канча тиш бул? 6 diş koy. Toplap 8 verin aga. 6 тиш кой экен козулу кой. Мына козу эркек бургачыбы? Kaç? Бургачы коз экен.
Bunu qancha deb atasın? Dostum. 9000 de. 9000 so'm deydi. Sen adam tartma ha. Tapayla koy adam tartma. 9000 so'm deydi. Buna. To'q o'xshaydi, ha? Ha, çok oldu kan. Qo'zi. 9000 so'm deydi. Mana shu aşanın içindeki solukta tart körölü. Ne oldu? Qancha tish ava? Emin balam 8 diş. 8 tishken soluk. Basıcha? Boz koy. Boz ekan ish. Bası qancha? Bası 13.000 tam. 13.000 so'm kemi bor deydi. Uzunluğun tart, uzunluğun. Uzun ekan ey. Adam tartma. Qancha metr chiqadi bu uzun deb qoldingiz? 1 metre bol turasma uzunu. 1 metrden daha aşağı bu le. Bunalarçı bunal? Bu 11.000 kam var. 11.000 Navu so'm kemi 9.000 bor. kam var. Qaysilar? Onlar çekede. Na Semiz. qo'zlar mı? Navu 7.000. Jaş. Kaç var? Ne olacak? Navu 8.000. 8.000 so'm. Kami bari. Kami var da jasma. Qanchaga satıldı buga cheyingisini aytingizchi? Qanchadan Yemi sattınız? satamiz. Yemi satasizmi? Bunake tuğanlar Tat koysanız oşan kılamadın. Uçkun Medya kanalı. Mana shularni so'rab ko'raylik. Kimdan bular ava? Sizdan aka? Nol qancha tish buna soliq? Ya. 2 tish ekan. Basicha? Ha. 18 deydi. Qo'z bu qisir bu? Na qo'z shuni qo'y. Qo'zli qo'y ekan, o'shaning uchun 18.000 so'm deydi. Na shu qara qo'zi shuni ekan. Bunachi buna? Hava. Nol. Gisar bu. 12? Urg'achi to'qdi ekan, gisar. 12.000 so'm deydi. Krasnaya kabala qiladi. İyi. Boş chiqdi. Buna qo'z, buna qo'ychi ava. Qo'z bu qancha bu? 15.000. Ne olacak? 20? Qo'zli var. Qo'z bu. 20.000 so'm deydi qo'z. Eng cho'ng shul o'xshaydi, ha? Aka do'stlar. Uzoq o'tib ko'raylik. Qo'ylar qanchadan ava? 15 tane 15 tane. 15 dan usti va? Ova. Bari qo'zli va? Var olsun. Jalan qo'zli qo'ylar ekan. 15.000 so'mdan uyda deydi. Misali. Mana shu qarmaganingiz qancha? Yuşuklara 15 tane. Bu böyle 15. Tandaganing 15 mi? Tamam 15 tane. Qancha tishlar bular? 2 kişiden başlayıp orta yaşkaca. 2 tishdan boshtalib o'rta yoshga cheyin deydi. Uchqun Media kanalı. 2 diş koylar aga. Bu cheyin qanchadan sattınız ava? Çok. Satılışı satı otam. Hazır kız verdiğin içine satılır. Böyle satılmaz 15, 16, 17 yıl. 14, 13 yıl. Başında arılaşıp. Aha. Koydun emme safatına karap. Reklam alıp koyacak. 15 aytma. Maka dostlar. Qo'ylardan basını bildingizlar, emi. Qo'shqor жаққа o'taylik biz. Жалпысынан qo'ydun bugungi kunga bo'lgan бағалары ушундай. Qo'zli qo'y, qisir, qo'z bарын taптык. Qisir yo'q arasында. Boz var boz.